Тайах. Бу түбэлтэ сайын, биһиги хоту дойдубутугар ыам бырдаҕа түһэн турдаҕына буолбута. Бырдахтан арай түптэ эрэ буруотунан быыһанаҕын, буруо эрэ аттыгар киһи-сүөһү сынньанар. Мин аҕабынаан сыа балыктаах, күстэхтээх, майаҕастаах туора үрэҕи сэтиринэн быһан туу укпуппут. Киэһэтигэр быһыппыт иннигэр элбэх балык кэлэн тоҕуоруйбута уонна быһыппытыттан толлон туубутугар киирбэккэ сылдьыбыта. Аҕам балык киирэрин кэтэһэ сатаан баран: «Балык кииримээри гынна, Иккиэн манна тугу манаан олоруохпутуй, мин дьиэбэр барыам, эн хаал, баҕар балык киириэ» диэн баран аҕам дьиэтигэр барбыта. Кини сүгэһэр оҥостунумаары саатын үөккэ ыйаан кэбиспитэ. Киэһэ күн киириитэ, сиик түһүүтэ бырдах эбии хойдон, элбээн кэлбитэ. Мин ойуурга тахсан кур көтөҕөнү хастаан киллэрэн, түптэм буруотун хойуннаран биэрбитим, сииктээх салгын бүрүйбүт дулҕалаах тумулҕаннаах үрэх толоонун үрдүнэн мин түптэм буруота унаара устубута. Күн киирэн хаалан арҕааҥҥы иитэ кыыһа саһарыыта быһыппыт иннигэр хаайтара сылдьыбыт, балыктар тууга дьэ киирэн барбыттара. Мин сөп буола-буола туубун боруулаах кытылга үҥкүрүтэн таһааран үрүҥ көмүс хатырыктаах ньоҕордору, күстэхтэри, майаҕастары сүөкүүрүм. Ол курдук түүнү быһа сосуһан ууга чомпойдонон тахсыбытым. Сарсыарданан балык киириитэ мөлтөөбүтэ. Дьэ бокуой булан отуубар тахсан уот оттон эмис бэйэлээх майаҕастары үөлэн сиэбитим уонна түптэн буруотун анныгар сытан утуйан хаалбытым. Төһө өр утуйбуппун билбэппин, кумаардар сииллэриттэн уһуктубутум. Түптэн бүтэн буруолаабат буолбут. Мин уум букатын хана илик этэ, төһө да утуйуохпун баҕарбытым иһин түптэтэ суох бырдах миигин утутуо суох, туран ойуурга тахсабын, көтөҕөнү хомуйан киллэрэн түптэбин күөдьүтэн биэрэбин, утуйаары улахан үөт үрдүгэр тиийэн сытабын, арай үөтүм кэннигэр туох эрэ талыр-талыр гынар. Ойон туран үөттэн аҕам саатын сулбу таһыйан ылабын, үөмэр курдук аргыый аҕай үктэнэн үөт кэннинээҕи тамылҕаннары кэрийэбин. Ол сылдьан көрбүтүм, тамылҕан анныгар адьас мин отуум чугаһыгар кугас түүлээх таба кэлэн утуйа сытар эбит. Кини хомпоҕор муннугар уонна талаҕар кулгааҕар кумаардар олороллорун көтүтээри кулгааҕым хамсатар тыаһын истибит эбиппин. Биһиги дойдубутугар таба элбэх сирэ, кинилэр бүтүн үөрүн хаҥыылааһын сылдьааччылар, оттон бу мин түптэн буруотугар кэлэн сытар таба суос-соҕотох этэ. Мин кинини таптыы-таптыы көрөн балачча одуулаан турбахтаан баран түптүбэр төннөрүм. Саабын аҕам ыйаан хаалларбыт сириттэн атын сиргэ үөт анныгар уурабын, киһи хараҕын сиэн аһытар, тыынын хаайан чачатар, ол эрээри кумаартан быыһыыр түптэ буруотун анныгар киирэн утуйан хаалабын. Күн үөһэ ойбутун кэннэ аҕам кэлэн мин чомоҕолуу муспут балыкпын көрөн үөрэн саҥа аллайа түспүтүттэн уһуктубутум: «Көр эрэ, бу маладьыаскын, баһаам балыгы бултаабыккын дии» диэн иһэн эмискэ «Саа! Саа ханнаный? Тайах барда!» диэн хаһыытыы-хаһыытыы туба хобуруктуу түстэ. Мин ойон тура эккирэн көрбүтүм, били мин мааҕын көрбүт табам барахсан төбөтүн хантаччы быраҕан баран чочуллубут курдук уп-уһун үрдүк атахтарын онно-манна үктэнитэлээн ойуур диэки сиэлэн тамайан эрэр эбит. Аҕам саатын көрдөөн кулахычыйа сылдьара, хаһан от быыһыгар быраҕыллыбыт сааны булуо баарай, ол кэмҥэ тайах ыраатан хаалар, мин ойуурга тахсан эрэр кыылы батыһа көрөн туран: «Аҕаа, Ити тайах дуо?» диэн ыйытабын. Тайах буолаары буолан бэрт улахан буур саабын тоҕо ыйаабыт сирбиттэн ылбыккыный диэн миигин мөҕөр, аҥаардаан аҕам саҥарар. Сарсыарда кини итиннэ мин түптэм буруотугар киирэн сытара ээ, кулгааҕынан сапсынарын көтөр кынатынан сапсынар диэн саабаах баран көрө сылдьыбытым диэн хомутуом иһин аҕабар тайаҕы көрбүппүн кэпсиибин. Ыы, ытан да кэбиспэккин ээ, бэрт элбэх эти куоттардыбыт диир аҕам уонна кэтэҕин тарбанар. Оттон мин тайаҕы өлөрбөтөхпүттэн хомойботоҕум, кини олус ырааһа, үчүгэйэ бэрдэ, барахсан сырыттын дии саныы турбутум.